Op, kayaknya nggak kuat dia bosku. Op, ais, gagal ya bosku. Kok sudah hujan gini bosku, jalanan agak licin ini ya. Berarti abang baru aja keluar itu tadi? Iya, baru turun lah itu. Alamak Jang. Iya tadi kami. Kan yang gini-gini tadi. Iya ya. Nah, itulah. Berarti putar balik dia. Oke. Lagi. Op, nyangkut dia. Nyangkut pohon bosku. Oke bosku, saat ini posisi sedang hujan ya bosku. Terlihat dari bawah sana satu unit Fuso 6x2 mencoba untuk menanjak ya bosku di tanjakan Bukit Kodok. Op, kayaknya nggak kuat dia bosku. Op, ais, gagal ya bosku. Kok sudah hujan gini bosku, jalanan agak licin ini ya. Ya turun kerennya ya. Oke bosku, kayaknya truknya akan mundur. Ops. Ya, di mana bang? Oke bang, baru dapat informasi bahwa di bawah bukit baru saja terjadi kecelakaan, di mana truk mengalami terbalik ya bosku. Belum tahu apa truk ataupun kendaraan apa. Coba kita akan meluncur ke TKP ya bosku. Bosku, kembali dilanjutkan kembali ya. Truknya sudah mulai bergerak. Oke, mengambil jalur kanan dia bosku. Bos, main ngangkat dia bosku dalam truknya. Berarti abang baru aja keluar itu tadi? Iya, baru turun lah itu. Alamak Jang. Iya tadi kami. Kan yang gini-gini tadi. Iya ya. Nah, itulah. Berarti putar balik dia. Terbalik. Ya mbak, kawan tadi atau? Oh, iya. Memang itu bang, tadi habis tumpahan minyak bang di atas.
apalagi ini kena hujan. Nah, ini bosku ya, truk Isuzu NMR 71L bosku mengalami kecelakaan. Dari atas tadi menurun bosku, tiba-tiba saja putar balik dan akhirnya terguling. Ini baru saja ini bosku kejadiannya, paling ada 1 menit nih. Terlihat lampu sennya aja masih menyala ini ya. Nggak apa-apa orang abang kan? Nggak apa-apa, aman bang. Aman kan? Untung putar balik tadi nggak ada mobil lewat kan? Ada satu. Nah, kalau ada apa nggak? Ke sana kemarin, teman Ini ya. Muatan ini bang? muatan Shopee bang. Shopee. Shopee ya. Iya iya iya. Mau bawa kemana bang? Medan. Medan ya. Bosku. Dari mana bang? Jakarta? Dari Jakarta. Oke bosku. Truknya ini dari Jakarta mau menuju ke arah Medan ya bosku. Ini muatannya muatan Shopee ya bosku. Laporlah. Fotokan aja, kirimkan. Oyong. Arah lincir. Oh, arah Medan lincir. Perbuatan jadi asik, terbalik. Lakukan kan gini. Hah? Kopi. Nah, kebetulan kan keluar lagi seling dari tarik kan. Ada kan bang tadi selingnya kan? Iya di atas ada itu. Oke, aman. Nanti baru kembali lagi. Aman, akhirnya berdua balik tak bisa kok. Ini bang minta tarik ini bang, trailer ini bang. Bentarnya itu. Selingnya nggak ada. Kalau ada seling tercantol di sini tarik. Hey! Lampunya aja masih hidup ini bos mah. Baru ini. Tadi waktu menurun ini bosku. Posisi hujan deras. Di atas ada oli tumpah bosku. Bikin itu yang bikin apa? ke kanan. Maksudku bisa balik gini. Saya bisa balik gini, bisa balik. Terbuang balik. Satu lagi lah. Oke bosku. Ini truknya mungkin yang akan menarik ya bosku. Kelihatannya truk PAW ini yang akan menarik.
Oke bosku, saat ini akan melakukan untuk pemasangan seling ya bosku. Oke, supirnya akan masuk ya bosku. Ya, supirnya sedang masuk. Oke bosku, Mau mengambil sesuatu. intip ya bosku. Oh itu bosku. Nggak ada yang lain itu lagi. Hah? Itu apanya? Tugas kita dulu. Bisa nih dua. Oke bosku, saksikan ya. Inilah dia detik-detik penarikan. Oke, terus. Oh, truknya mepet pohon ya bosku. Oke, lagi. Op, nyangkut dia. Nyangkut pohon bosku. Oh, nyangkut pohon dia.
lagi. Udah. Oke bosku, sudah bisa ya. Oh, dancing dia bosku. Oke bosku, kita di depan ya. Ini mau narik. Oke bosku ya, truk ini akan menarik. Ya, saat ini sedang pemasangan seling ya bosku. Oke. Oke, akhirnya selesai juga bosku, berhasil ya. Oke, untuk kondisi truknya alhamdulillah tidak terjadi apa-apa bosku. Supir tidak mengalami sedikit pun luka, aman. Oke bosku, cukup di sini dulu videonya. Ya, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.